yak ak'an ya awich'bal atak'in yu'un ya xwe' x-uch'at te ya, bueno, pues yak achajpan aba, ja' chikan bin ut'il ya xwe'at, porque ay mach'a lom bueno ya xwe', así es que pues toyol ya stoj. Ay mach'a jteb nax te ya xtut we'e, ja' nix xujt' euk te ya la tojole. Ja' yu'un jich me ya kal ta atojolik abi, amados hermanos, ya me apasbotik favor, ya apasik confirmar yo'tik, yu'un me jich ya jnak'kotik sok a te jtatik pastor jayeb te ya xu' te ya xbojotike. Y te punto de reunión ja' te ta banti sna te jtatik pastor. Te salida, amado hermano, las 5 de la mañana. Bi yu'un te ijk to te ya xbojotike, ta skaj te bin ut'il te actividad o te culto ya xjajch ta las 8 de la mañana, aproximadamente las 8 de la mañana. Ja' yu'un teme ya xbojotik las 5, ya xk'otik como las 7 bajel, 7:30 bajel, teme ay chebuk contratiempo. Y entonces directo ya xk'ojotikix a te ta banti ay te templo y ya jta jlugartik a. Y teme ti'bil abotike, ja' ku'untik te pat naje, entonces ko'tantikuk te primero ya xk'ojotik yu'un pajal ya jnoptik a te sk'op te Diose. Amén. Pero teme nojelix a te k'otike, bueno, pues ja' sna'oj Dios stukel. Pero mientras, 5 de la mañana, salida viernes, en punto de reunión, te nix ta banti sna te pastor. Y te regreso, yu'un me jich achajpanbal aba a sok te ach'in mats', ya sujtotik talel hasta que termine el último servicio, más o menos como a las 9 de la noche xlok'otik tal nune, xjulotik wan li' como entre 11, 11:30, Dios primero, amado hermano. Ay sjunal k'ajk'al te ya xbojotik, pero kuch te jmats'tike, kermanotak, ta snajilal to, ta spasel te k'in, ta yich'el ta muk' te lok'omba Dios, ya jwi'naltay jbajtik, ya jkuch te jwe'el kuch'eltike, y ja'uk to bal ma ba ya jpastikix jich a te ya xbojotik ta yich'el ta muk' te kuxul Diose. Amén. Ma jna' teme ya xchiknaj. Para los del español lo diremos en un momento, pero los de tseltal, ja' me bayel sk'oblal abi, amado hermano, teme ma to ba ochemat ta jun, ya to xawalbotik, ya me jk'an ya xbojon euk, hermano, ya xbojon ta ya'iyel sk'op Dios te xchiate, qué bendición. Amén. Me chikan, hasta ahorita hay como 30 y tantos, pero ya kiltik jayeb ya xjil te yo'tike, prácticamente ay yo'tik como cheb urban o tal vez oxeb, ma jna'tik ja' chikan, teme ay to mach'a la yotzes sba ta lista, entonces, mientras más seamos, mejor. Entonces, la intención es que vayamos a recibir de la palabra del Señor, aprovechando estar de cerca con nuestro amado apóstol que va a estar por acá a 2 horas. Entonces, aprovechemos, amado hermano, de ir a recibir la bendición que Dios tiene preparado para con nosotros. Les comentaba que hoy, por favor, me confirman todos los que vamos a ir. Si alguno de los que está en la lista por alguna razón ya no puede, también háganoslo saber, amado hermano, para así considerar exactamente los que van a poder ir y apartar o buscar el transporte, amados hermanos. Por favor, punto de reunión, viernes a las 5 de la mañana en la casa de nuestro amado pastor, o donde vive unos hermanos que usted ya conoce. Ahí vamos a reunirnos. Punto de partida a las 5. Entonces tenemos que llegar antes para que no vaya usted a llegar corriendo a las 5:10, porque ya no nos van a encontrar. Pues ya ahí se va usted a su cuenta. Pero de preferencia lleguemos antes, lleguemos a las 4:30, más bien, 4:30 para que salgamos a las 5 en punto aquí y llegamos a tiempo allá en el lugar de la fiesta que se estará celebrando para nuestro buen Dios. Así es que, amado hermano, ruego una vez más la confirmación de todos los que van a viajar día viernes, es 11, para la actividad del Señor allá en San Cristóbal. Amén. ¿Chiknaj bal, kermanotak? Bueno, teme ay aduda, xnojpijat tal sok jo'on ta jts'in ya xlaj te servicio, xk'opojotik. Amén. Amén. Gloria a Dios. Es, amado hermano, a veces tenemos que invertir una buena inversión. Es que yo pago mi pasaje, voy y recibo. Estoy seguro, amado hermano, que usted puede gastar 200 o 300 pesos por ir a escuchar la palabra del Señor, pero el precio de la bendición que el Señor va a darte en ese lugar es más de 300 pesos. Eso tengo por seguro. Así es que a veces lo pensé, es que, hermano, pero si alguien te dijera en otra, estoy seguro que no lo pensaríamos dos veces, pero bueno, que el Señor nos ayude. Amén. Voy a orar, amados hermanos. Ya jk'opontik Dios, ya x-ochotik ta snopel sk'op Dios. Y jk'opontik Dios yu'un, amado hermano. Si usted no tiene, amado hermano, orémosle al Señor. Orémosle al Señor: Señor, por favor, quiero ir también, pero no tengo y provéeme. ¿Cuántos creen que Dios provee? Creo que hemos conocido a ese Dios proveedor, amado hermano, un Dios que provee para sus hijos. ¿Cuánto más al saber que tu Dios estás pidiendo para ir a escuchar de su palabra, para ir a recibir más de Él, amado hermano? Yo sé que el Señor nos los va a dar, amado hermano. Sé por qué le digo. Vamos a orar Jtatik Dios ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini ta skuenta yalel wokol, primeramente yu'un te kuxulotkotik awu'un asakub k'inal. Es una bendición ta jtojolkotik te lek to ayonkotik awu'un te sakub xan te k'inale, ju' to jambej jsit'kotik, wokol awal yu'un ta spisil, kuxul Dios. Pero ta ini, Jtat, ya me xnopjonkot xan ta atojol ta yalel wokol te bin ut'il awak' tiempo, la awa'otkotik oportunidad talonkotik ta atojol ta ya'iyel te ach'ul k'ope, ta sk'ayojtayel ach'ulbihil, wokol awal yu'un ta spisil. Pero te bin ya jk'ambatkotik ja' k'ajk'al ini, Kajwal, es un día de bendición para nosotros, porque hemos, Padre amado, destinado este día también para hacerte fiesta en estos tres servicios, oh Dios amado. Por favor, bendícenos con tu palabra, bendícenos, Padre amado, con alguna palabra, Señor, que tienes preparado para con nosotros. A'bonkotik, k'oponawonkotik a te ta ach'ul june, kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol ichej, Jtat, ya ak'bon sp'ijil jol ejuk, sp'ijil ko'tan ta sk'asesel, ta sna'beyel skuentail ejuk te ach'ul k'op te ya kil bahel ja' sakube k'inal ini. Ja' wokol ya kaltik ta atojol ichej, Jtat. Muk' Diosat, ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Gloria sea al Señor. Puede tomar lugar, amado hermano. Xu' ya ta alugarik, kermanotak. Nopol xtalix Cristo. Mach'a ya ya'iyotik ta radio, mach'a ya ya'iyotik ta Facebook, o ya yilotik ta Facebook, ya kaltik nopol xtalix Cristo. Sujtesaj awo'tan, porque nopol xtalix Cristo. En una oportunidad que el Señor me permitió ahí en el trabajo esta semana, hablé y cuando vine a sentir ya lo había dicho. Y dije, repetí el texto, lo que dice: "Arrepentíos, arrepiéntanse, porque Cristo viene pronto, y si no, ya xbajt ta infierno", le dije yo. Vine a sentir, ya dije en medio de mi trabajo eso. Híjoles. Pero, amado hermano, melel nopol xtalix te Cristoe. Nopol xtalix te Kajwaltik te ya xtal yik' bahel te iglesia yu'une. Nopol xtalix te Jtatik Dios cha'jol te ya xtal sjach te pueblo yu'une, amado hermano, te ya yik' bahel, ya xbajt sk'ases, ya xbajt yich' ta k'op. Ja' chikan bin yilel te ya'tele, ja' chikan bin yilel te skuxlejale, ja' chikan bin ut'il ya ay a te k'alal ya sta yorail ya xbajt ta ich'el ta k'op yu'un te Diose. Ya xkol o ya yich' sujtesel kojel talel, ya xtal ta k'axel a te o ya xtal spok te sk'u'e, ya xtal sap te sk'u'e, te ya'bakil te sk'u'e. Ay un ichej, amado hermano, ahorita te kuxulotik toje, ja' yu'un ay stiempoil. Este es el tiempo te ya jchajpan jba yu'un k'alal ya sta yorail te ya kich'tik ik'el bahele, amado hermano, yauk xk'axotik a te banti ya xk'ax te examene, y yauk xbojotik a te ta nujpunel te ka'ybayejtik sk'oblale, kermanotak. Ja' yu'un pastik me fuerza. Beneficiado ja'at nix. Mach'a ya smulanbey yutsilal te me k'ax awu'un te examene, ja'at nix. Yan teme ma ba k'ax awu'un o ma ba k'ax ku'untik te examene, kermanotak, mach'a ya ya'ibe sbujts' te wokole, jo'otik nix, amado hermano. Koje yakon ta k'op sok te familia ku'un, ya yal, la yal, ay ya yal: Ko'tanuk jichuk bujts'an k'inal ya ka'iy a te bin ut'il bujts'an k'inal ya ya'iy te mach'a ma sna'bey sba te Diose, xchi. Pero te sk'op Diose ya yal te li'e, aunque sok awokol, aunque sok ya'lel asit, aunque ma xkujchix awa'iy te binti yak awich' pasbeyel ta skaj te yakat ta sleel te sk'op te Diose, pero jun k'ajk'al ya awa'iy tse'ej, jun k'ajk'al yak awa'iy aw, jun k'ajk'al yak awa'iy k'ayoj ta yalel wokol. Wokol awal, Kajwal, te ma ba schejbaj ko'tan. Wokol awal, Kajwal, te ma ba laj te sbujts' ko'tan ta ya'iyel te ach'ul k'ope. Ora bujts'an k'inal aka'iy, xchiat. Pero te mach'a ya x-awun ta smulanel te bin ya'tel o yu'un te balumilale, amado hermano, jun k'ajk'al ya xbajt ta aw, ya xbajt ta ok'el, ya xbajt ta banti stojel te bin a te lom mulantik sba ta pasel la ya'iyel li' ta sba te balumilale. Y jich tey ya xyilix a, ma bayukix oportunidad yu'un stukel tey a. Yan te jo'otike, kermanotak, ay oportunidadtik. Yakotik ta ya'iyel sk'op Dios, ta snopel sk'op Dios. Pastik fuerza, amado hermano. El beneficiado nuevamente ya kal, ja'at nix. Ja'at nix yak amulanbey yutsilal te esfuerzo o te yak apas tal tulan ta sleel te sk'op te Dios. Mayuk mach'a yan ya ya'ibe sbujts', ja'at nix. Ja' yu'un che, kermanotak, pastik me fuerza jiche, porque Cristo nopol xtalix. Pero te Kajwaltike, kermanotak, ja' sakube k'inal ini ya sjojk'obat o ya sjojk'obon te bin a te nojel ta ko'tantike. La abundancia en el corazón. Bin a te nojel a te ta ko'tantike, kermanotak. Repente, pero bin nax och a me ta ch'in ko'tantik, jich la jpas pensarejuk, te ch'in ko'tantike puro ti' ba la yalik, nojel ta tut chi, tut venaetik te ya spas bombear te ch'ich'e. Aparentemente jich yilel te ko'tantike. Pero ya xbootik ta skuenta te sk'op te Diose, amado hermano, ya jtajtik ta ilel te ma ja'uk nax ya'tel te ya spas bombear ch'ich' te ch'in ko'tantike o te tut ti'bal. Ma jna' ay wan kiltik te yo'tan te mute, ay wan kilbeytik yo'tan te wakaxe, puro ti'bal yilel, nonol ti'bal, nojel ta tut chijetik stukel. Pero ja' la te ya, ma jna' yalel ta tseltal, te ya spas bombear te ch'ich'e, teme ya x-a'tej te awo'tane, kuxul te winike, kuxul te antse, kuxul te ach'ix kereme, como yak ta a'tel te yo'tane. La jkuy ja'uk nax ya'tel abi, amado hermano. Pero k'alal ya kiltik ta sjun te Diose, jich ya yal: K'ux me xawa'iy ta awo'tan te Jehová te Dios awu'un, te xchije. Entonces te ya jtajtik ta ilel, amado hermano, te ma ja'uk nax te ko'tantik ay ya'tel ta skuenta bombeo de sangre, sino que, amado hermano, ay bin yantik ya xju' ya x-ayin tey a te ta ko'tantike. Ja' yu'un te una emoción, amado hermano, banti ya xk'ot ta ko'tantik, banti k'ejel teme ay mach'a ya x-iline, ay mach'a binti chopol ya spasbate, banti ya xk'ot, banti yak ak'ej, amado hermano, la me jkuy ta joltikuk. Pero ma la jmatik ta joltikuk, sino que ta ko'tantik laj, kermanotak. Ja' yu'un ya yal ja' sk'op Dios ini: K'ux me xawa'iy ta awo'tan te Jehová te Dios awu'une. Amén. Ja' yu'un ya ka'iytik, mach'a k'ux ta yo'tan Dios. Bueno, es que es tal, ¿verdad? Mach'a k'ux ta yo'tan te Diose. Pisiltik la ya sk'an k'ux ya ka'iytik. Bi yu'un, como te Diose k'ux la ya'iyotik primero. Te Diose la sk'uxultayotik primero, entonces pa ya yalbotik li'i: K'ux me xawa'iy, xchi, ta awo'tan. Entonces ma ja'uk nax, la kaltik jun xan vuelta, ma ja'uk nax te ti'bale, sino que ay laj bin ya xju' ta k'ejel tey a, ja' te k'uxul o'tanile. Pero jich nix te bin ut'il teme ta awo'tan ay te k'uxul o'tanile, ya xju' yak awa'iy kontrainwanej y yak ak'ej ta awo'tan. Te k'alal ya x-uts'inot te winike, ya x-uts'inot te antse, k'ux ya ya'iy, ya x-ilin yu'un. Y ja' yu'un ay ya sutp'ij, ya kaltik ta kaxlan k'op, ay ya sutp'ij ta amargura te uts'inele, kermanotak. Pero bi yu'un, como la jk'ej ta ko'tantik, la jkak'tik lugar, la jka'betik lugar ta ko'tantik te bin ut'il te la awich' uts'inele, ah, bueno, la yuts'inonix, ban k'an bajtuk, ya nanix stojbona, xchihotik. Pero banti k'ejel li' ta ko'tantiki, kermanotak. Pero ja' yu'un ya yalbotik te sk'op te Diose: Yu'un ma ba ya x-och a te ti'ti' o'tantaywanej, te bi'tal o'tantaywanej, yu'un ma ba ya x-och tey a te binti ma lekuk ta stojol te Diose. Ja' yu'un yak yalbel: Ja' k'ux awa'iy ta awo'tan te Jehovae, te xchihe. Y te wojchajeytale nok'o yak'bel ta nopel te jtatik apóstol sok te jtatik pastor la yal: Es necesario te bin ut'il ya jk'anbeytik te jtatik Diose, te ja'uk ya ya'botik te ch'ul espíritu yu'une. Bi yu'un, para que yu'un ja'uk ya snojesbotik a te ko'tantike. Como teme ma ja'uk nojel ta ko'tantik te ch'ul espíritu, amado hermano, jich k'oem te bin ut'il jocholaj te ko'tantike. Y te k'alal jochol te awo'tane, ya yalbotik sk'op Dios te bin ut'il peligro laj ay te ya sujt talel te mach'a jun k'ajk'al najin ta awo'tan, ja' te pukuje. Porque ya yalbotik ta sk'op Dios: Regresaré a mi casa, xchi. Donde estaba yo antes regresaré a ver. Pero ya yal te sk'op Diose: Buen mesbilaj me, xchi, buen ch'albilaj y jocholaj ya xk'ot sta te snae. Y ya la me x-och tey a, y k'alal la yil te ochix tey ae, ya yalbotik sk'op Dios, ya la xbajt yik' talel smojlol a. Juk chajp xan la ya xbajt yik' talel te smojlole, como jochol la sta te o'tanile. Ja' yu'un ya yal te sk'op Diose: Ja' lek nojesat ta awo'tan te sk'uxultayel te Jehovae, xchi. Bayel sk'oblal, amado hermano. Nojestik ta ko'tantik, amado hermano, te sk'uxul o'tanil ta stojol te Dios te ja' primero la sk'uxultayotike. Ay bayel la kaltik: Pero ¿por qué voy a amar a Dios? Permíteme decirle, amado hermano, recordarle, te Diose ja' primero la sk'uxultayat. Por eso es necesario te k'ux ya ka'iytik euk, como ja' la yak' ta ilel te sk'uxul yo'tan ta jtojoltik primeramente. Ya kiltik xan bin ya yal: Ta spisil awo'tan, xchi. Ta spisil ach'uhlel sok ta spisil awip, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un jich ek, amado hermano, teme ya jpas jbajtik ch'in examinar ta ora ini, bin nojel ta awo'tan, bin ay ta awo'tan ja' sakube k'inal ini. Ma jna', hermano, xchiotik, ay wan bajeltik akaltik. Pero bin nojel ta ko'tantik. Ja' yalbotik te sk'op te Diose, k'uxuk ta awo'tan te Jehovae, xchi, sok spisil awo'tan, xchi. Entonces, amado hermano, pasa aba examen ja' sakube k'inal ini. Bin ay a te ta ach'in wo'tane. Won xchiotik, yak sjuxibel te ch'ich'e o yak spasbe bombear te ch'ich'e xchiotik, pero ma ja'uk nax, hermanos. Ma ja'uk nax, amado hermano. Pe kiltik ta banti Proverbios capítulo 4:23, Dios mero interesado ay yu'un, amado hermano, te ayuk bin ut'il ya jna'tik stuhunel, ya jna'tik bit'il kal ta tseltal k'op, skanantayel te ko'tantike bi yu'un, como bayel binti ya xju' ya x-och tey a, amado hermano. Ya yal ta banti Proverbios 4:23, ta spisil, xchi, kanantaya awo'tan, como tey ya xtal a te akuxlejale, xchi. Ay awa'iy a. Kanantaya te awo'tane, xchi te Diose. Bistuk te ya sk'an kanantayele, como tey la ya xtal a te jkuxlejaltike. Amén. Ya la sk'an ya jkanantay te ko'tantike, como tey la ya xtal a te kuxlejale, amado hermano. Ta banti sjun Proverbios 4:23, ya kil teme ya jta ta ora ta kaxlan k'op, kermanotak. Dios es bueno. Gloria sea al Señor. Con toda diligencia guarda tu corazón, porque de él brotan los manantiales de la vida, te xchie. Tsajtaya, kanantaya, xchi, cuentajina me, p'ijuk me xawak' aba, yu'un ma bilukuk nax ya x-och a te ta awo'tane, te xchie. Awa'iy te sk'op te Diose. Ila me aba, ma me bilukuk nax ya x-och a te ta awo'tane, xchi, porque ya yal te sk'op te Diose, como tey me ya xtal a te akuxlejale, xchi. Ay bal ya awilik te mach'a xtiet nax k'inal ya ya'iy, amado hermano. Ayol mach'a ya awilik. Mírame y no me toques. ¿Han visto a alguien? No le puedes ni hablar. No le puedes ni acercarte a él. ¿Y por qué? Porque alguien le hizo daño. Alguien le hizo algo y le dañó su corazoncito, y por eso te acercas tú con buena intención, sin mala intención, pues, pero él lo toma como que si le fueras a hacerle algo malo, entonces luego se pone así. Ay una yal te sk'op te Diose, tsajtaya, xchi, kanantaya te awo'tane, como tey me ay a te kuxlejale. La jka'iytikix te nojptesel wojchajel talel, spisil te mach'a jich xtiet k'inal la ya'iy o te ya spas, ya sutp'ij ta jun amargura te swokole o te bin pasbote, está sujeto a que ya stsakot ta chamel, te xchie. Bayel chamel ya xtal ta stojol te mach'a jich xtiet k'inal la ya'iye, te mayuk sbuj sk'inal la ya'iye, te ja' nax ay binti ay ta skuxlejal la ya'iye, bayel binti ya xtal ta stojol, ya xtal chamel, ya xtal wokol. Ay una yalbotik te sk'op te Diose, con toda diligencia guarda tu corazón, xchi. Porque de él brotan los manantiales de la vida, xchi te sk'op te Diose. Amén. Ay uche, kermanotak. ¿Cómo estamos cuidando ese corazoncito? ¿Cómo estamos cuidando ese corazón? ¿Cómo estará nuestro corazón ahorita, amado hermano? Si nos examináramos, si tuviéramos una máquina que escaneáramos nuestro corazón, pudiéramos ver qué hay allá, hermano. Puro amor, hermano, puro amor, puro corazoncito hay ahí. ¿Será que sí, hermano? ¿Será que es como lo de, cómo le llaman esa cosa que suben en el estado, que hay un conejito que sube con su, pero puro corazón da? Nadie sabe, va, solo yo, el loco que anda oyendo cosas, ¿verdad? Pero los jóvenes deberían de saberlo. De repente hay que sale unos corazones, dan besos, pero con puro corazón sale su beso. Pero bin ut'il ay a te ja'ate, amado hermano. Bin wan ut'il ay te ach'in wo'tan te ayuk mach'a ya sk'ases ta máquina. Bin wan nojel tey a, kermanotak, a nojel ta ch'in ch'in awo'tane. Ay xtiet k'inal ya ka'iytik yu'un. Pero bin ya sk'an ya jpastik, amado hermano, ya la sk'an jiche te ya jtsajtaytike, o perdón, ya la sk'an jiche te ya jkanantaytik, te xchie. Como teme ma'uke, amado hermano, ya yalbotik, como tey me ay, tey a ya xtal a te akuxlejale. Tey ya xtal a te akuxlejal te ta awo'tane, xchi, ay un kanantaya, xchi te sk'op te Diose. Que debemos de cuidar nuestro corazoncito, amado hermano. ¿Han visto esos enamorados, amado hermano? Pone un corazón y con una flecha, dice. Cuando se enamora uno, ¿cuántos se han enamorado? Solo uno, y yo también me enamoré y me desbarataron, eso sí. Me dolió y me lastimó y quedé herido. Pero Dios es bueno. Me mandó a la sierva. Así es que ya la sk'an ya jkanantaytik te manchuk nax la akak'tik ta ixlanel, ta uts'inel, te manchuk la bilukuk ya kik'tik ochel a te ta ko'tantike, kermanotak. Ja' yu'un la yal te sk'op Diose, amado hermano, tsaj ta ya bin a te ya x-och te ta awo'tane, como tey me ay a te akuxlejale, xchi. Teme ma ba yak atsajtay, amado hermano, teme bilukuk nax ya awich' ochel ta awo'tane, entonces, kermanotak, te akuxlejale ma me ba lek ya xk'ojotik. Ya kiltik bahel xan te sk'op te Diose. Ta Mateo capítulo 15, 19 k'alal ta 20, jich ya yal: Como ta o'tanil ya xlok' talel te bin chopol ta nopel, xchi. Te milaw, antsiwej, chijil o'tanil, elek', lejaw ta k'op, sok te sbohl k'optayel Dios. Ja' ik' ini te ya, perdón, ja' ik' ini te ya xjinotik yu'un te winike, pero ma ja'uk ya xjinot yu'un teme ma ba spokoj sk'ab o ya xwe', xchi. Teme ya jle ta tut kaxlan k'op, kermanotak, Dios ma skoltayon li'. Dios es bueno, amén. Por cierto, viene la actividad, amado hermano, ya xtalix te actividad ya kal ta tseltal k'op. Este, te actividad yu'un te slajel ja'bil, ma me ba li' ya jpastikix jich, kermanotak, ya la me jpastik ta banti explanada Ebenezer te xchije. Entonces, jk'opontik me Dios jich, amado hermano. Jk'opontik Dios, Diosuk a skoltayotik ta spasel te k'in, muk'ul k'in te ya jpastik, explanada Ebenezer, 31 de diciembre, amén. Yo ya estoy contento porque ese día cumplo años y Ebenezer lo va a celebrar en grande. Bueno, está bueno, pues yo sí lo creo. Antes me dolía mucho porque nadie se acordaba de mí en mi cumpleaños, pero ahorita ya le vi en el lado bueno, dice, todas las cosas que suceden, xchi te sk'op te Diose, para bien, xchi awa'iye. Entonces, para que ya no se lastime mi corazón, hasta nuestro amado apóstol celebra mis cumpleaños, aunque usted no diga amén, porque sube cohetes, ¿viste? Híjole, qué bendición, hermanos. Entonces, preparémonos para el 31, vamos a estar recibiendo la palabra del Señor allá en explanada de Ebenezer, si el Señor así da la oportunidad. Nos vamos a gozar, hermanos. Y solo ya decía nuestro amado pastor, prepare su abrigo, sombrilla, gorritos, porque pues nos va a entrar la noche ahí, seguramente hay sereno, ¿verdad? Pero pues Dios es bueno, hay que nos provee para el café y para los panitos, amén. Entonces, aunque sea un cafecito, aunque sea, dijera aquel, un cafecito con buen pan, nos vamos a gozar, amado hermano, porque el Señor nos va a bendecir con una palabra, una palabra de mucha bendición. Pero ya yal te ta banti sjun, ya me fui en otro lado, pero bueno. Ta sjun San Mateo 15, 19 k'alal ta 20, jich ya yal te sk'op te Diose: porque del corazón provienen malos pensamientos, te xchije. Ay awa'iy a, kermanotak, como ta o'tanil ya xlok' talel te bin chopol ta nopel, te xchije. Ja' yu'un ya me sk'an te ya jtsajtaytik jiche, kermanotak, bin a te ya x-och te ta awo'tane, porque ya yalbotik te sk'op te Diose, como tey mel ya xlok' talel a te bintik chopole o te bin leke. Bin ya yal li', ja' te bin chopole, ja' te ya awa'iy milaw, antsiwej, chijil o'tanil, elek', lejaw ta k'op, sok te sbohl k'optayel Dios, te xchije. Ta kaxlan k'op ya yalbotik, kermanotak, jich xchijin: porque del corazón provienen malos pensamientos, homicidios, adulterios, fornicaciones, robos, falsos testimonios y calumnias, te xchije. Awa'iy a, kermanotak, banti la ya xlok' tal te wa'ye, ta awo'tan, kermanotak, ja' yu'un tsajtaya te bin a te ya awotses a te ta awo'tane. Ja' ik' ini te ya xjinotik yu'un te winike, pero ma ja'uk ya xjinotik yu'un teme ma ya spok sk'ab o ya xwe', xchi. Ta 20 jich ya yal: Estas cosas son las que contaminan al hombre, pero comer sin lavarse las manos no contamina al hombre. Ya yalbotik te sk'op Diose, aunque no te laves las manos al comer, no te contamina. Tal vez sí tus lombrices, va, pero pues hay, ¿cómo se llama esa hierba que nos recomendó nuestra doctora aquí? ¿Cómo se llama, hermana Lucy? Chichawa. Hay chichawa para las víboras allá adentro. Creo que ya voy a necesitar una de mis terapias, mi tratamiento de chichawa. Porque dice que todo cura, hermano. Eso sí. Duele cabeza, chichawa. Duele panza, chichawa. Duele hueso, chichawa. Duele todo, chichawa. Eso sí está bueno, hermano. ¿Y cuánto cuesta el manojo? 5. 5 pesos. Promoción. Oh. Pero ya yalbotik te sk'op te tsajtaya, xchi te sk'op te Diose, tsajtaya aba. Manchuk biluk nax ya awotses ta awo'tan, porque teme ya xlok' talel a te binti chopol yak apase o te bin lek yak apase. Teme ay anop ya awa'iy mil awe banti ay como la awotses ta awo'tan. Te k'alal ay mach'a ya yuts'inat te, amado hermano, te ya awilintay, pero ban k'an bajtuk yan ani stojbon a banti ay ta awo'tan. Ja' yu'un aunque ya xk'ax jun ja'bil, che' ja'bil, ma ba ya xch'ay ta awo'tan, como ak'ejoji, amado hermano. Y como nok'olat ta snopilanel, jun k'ajk'al ya ya'bat apas. Yak awil xan laj apasix, como laj ak'ej ta awo'tan. Wochaj nok'olotik ta nojptesel talel ta discipulado. Te mulil te xchijem. Te mulile, amado hermano, bin ut'il ya xjajch. Ja' teme ya ak'ej ta awo'tane. Patil yak apas. Y patil ya sutbij ta costumbre te jujuts'in xanix yak apasulan bajele. Pero banti primero jajch, ja' te ta ko'tantike, laj jnoptik spasel. O laj jnop ta ko'tan te ya jpase, hasta que la sta yorahil laj apas. Ja' yu'un jich, kermanotak, ya me sk'an ya jtsaj ta jbajtik jiche, amado hermano. Como yak me yalbelotik te sk'op te Diose ta banti 1 Lucas capítulo 6:45, te winik te lek yo'tan ya slok'es stsal te bin lek ay ta yo'tan te xchije. Ay awa'iy, amado hermano. Una persona que tiene cosas hermosas en su corazón, ¿qué es lo que refleja? ¿Qué es lo que dice? ¿Qué es lo que sale en su boca? Ya kiltik ta 1 Lucas ta kaxlan k'op, amado hermano, pero ta skuenta te tseltal la yal, te winik xchi, te lek te yo'tane, o te skanantayej te skuxlejale te yo'tane, te ma bilukuk nax ya yak' ochel tey aje, ya yal t'ujbilik laj te bin laj xlok' ta yeje. Amén. T'ujbilik laj te binti ya yale, como ma ba bilukuk nax yak' ochel a te ta yo'tane. Es que, ay, kermanotak, ay te 45 ta kaxlan k'op. El hombre bueno del buen tesoro de su corazón saca lo que es bueno. Te lekil winike xchi, ya slok'es tal te bin lek ay ta yo'tan. Banti ya xlok' ta ye. Ay bal awa'iyej te mach'a puro chopol k'op ya yal ta stojol spat xujki, amado hermano. ¿Han escuchado que alguien habla, pero peste de su vecino, de su prójimo? Hace pedazos. Porque eso es lo que hay en su corazón. Eso es lo que tiene guardado en su corazón. Por eso la Biblia dice, ya yalbotik li' 6:45, el hombre bueno del buen tesoro de su corazón saca lo que es bueno. Y el hombre malo del mal tesoro saca lo que es malo. Porque de la abundancia del corazón habla su boca, xchi. Yan te winik te ma lekuk yo'tan ya slok'es tal te bin ma lekuk ay ta yo'tan, xchi, como ya xlok' tal ta ye te bin nojel ta yo'tane, xchi. Ay awa'iy, amado hermano. Teme ay to ya xlok' ta kejtik te bintik chopole, amado hermano, k'ambetik Dios, ya skoltayotik ta sjeltayel o ta slok'esel te bin a te ay ta ko'tantik, como ja' me ay ta awo'tan. Ja'uk k'ambetik Dios, amado hermano, te t'ujbiluk te bin a te ya xlok' ta kejtike, te ja'uk ya xlok' ta kejtik te palabras te ya spas edificar te yane, te manchuk ja'uk te ya xlok' ta kejtik te palabras te ya spas destruir te jpat xujktike, kermanotak. Amén. ¿Cómo tú puedes, amado? A ver, ¿cómo está? ¿Cómo le podemos poner? Bin ya'iyel yak awa'iy, amado hermano, te k'alal ay mach'a yak ay banti bajat, pe yak awa'iy ay jtul winik, ants, ach'ix, kerem, te puro chopol k'op te bin a te ya yale. Bin ya'iyel yak awa'iy. ¿Cómo te parece a ti, amado hermano, si vas en algún lugar y escuchas a alguien ahí hablando, pero hablando groserías, amado hermano? Cosas sucias, amado hermano. ¿Cómo lo verías tú a esa persona? Entonces, jtsajtay jbajtik te jo'otike, kermanotak. Jtsajtay jbajtik jiche, kermanotak. Teme ay to jichotik te bintik chopol ya xlok' ta kejtike, na'a me, yu'un me ay to bin chopol ay ta ko'tantik jiche, amado hermano. Si de repente, a veces, amado hermano, hay todavía oportunidades de que se nos chispotea, como dijera aquel. Ay, se me chispoteó, teme xchijate. Tsajtaya aba. K'ambeya Dios te ja'uk ya slok'esbotik ta ko'tantik spisil te bintik ma lekuke. Te ja'uk ayotses te Kajwaltik te bin a te leke. Yu'un k'alal ya xk'opojotik t'ujbiluk te bin ya xlok'ix ta jalel ku'untike, amado hermano. Te manchuk ja'uk ya spas herir o lastimar te yane, sino que ja'uk ya xlok' ta kejtik te palabras que ya spas edificar te yane, kermanotak. Porque jich ya yal te sk'op te winik te ma lekuk yo'tan ya slok'es tal te bin ma lekuke, xchi. Como ya xlok' tal ta yej te bin nojel ta yo'tane, xchi. Awa te sk'op te Diose. Sale lo que saca de su boca, es que eso es lo que tiene en su corazón. Si tiene odio en su corazón, pues de eso va a hablar. Pero si está, amado hermano, lleno de cosas hermosas, pues de cosas bonitas va a hablar. Pero ya kiltik ba el último versículo, kermanotak. Ts'umbalex, ts'umbalex ti' awal chanetik. Bin ut'il k'an lekuk ak'opik te chopolexe. Como ya xlok' tal, como ya xlok' ta ejal te bintik nojel ta awo'tanike, te xchie. Sts'umbalex ti' awal chanetik, xchi te Kajwaltike. Ay mach'a xkuch yu'un te jichuk ya xjalbote, amado hermano. Ma xkuch ku'untik, tulan y ja' k'op ini. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose ta Mateo 12:34: Camada de víboras, ¿cómo podéis hablar cosas buenas siendo malos? Bayel sk'oblal jiche, kermanotak, tsajtaytik te bin ay ta ko'tantike. Ma me ja'uk te nojel ta bin chopole, amado hermano. Pero ya yalbotik ja' sk'op te Dios ini, ay laj ta jich tiempo been te Kajwaltik Jesús, lom t'ujbil laj te sk'op te winike, lom t'ujbil laj te bin a te la yal te antse, pero como te Diose ma ba ya xu' ta lotiyel, laj yilbey yo'tan te winike te antse, laj yal: Sts'umbalex ti' awal chanetik, xchi. Camada de víboras, xchi sk'oblal. Mach'a te jich xjalbotik ja' te fariseoetike. Te fariseoetike, amado hermano, t'ujbil laj te bin a te ya yale. Pero ja' nax yu'un ya xlo'loywan a, manix yu'unuk spisil yo'tan a, kermanotak. Manix yu'unuk sok spisil yo'tan a te bintik yak yalbel te lek ta jalele. Pero como Dios, mero Dios stukel ya sna'botik te ko'tantike, entonces kuyotik ta sts'umbalex ti' awal chanetik. Ja' wiche, kermanotak, ja' sakube k'inal ini ay bendición ta jtojoltik. ¿Sabe qué es lo bonito de nosotros? ¿Qué es lo bonito, amado hermano? Que en esta mañana, que este día, amado hermano, el Señor ha preparado una bendición, una bendición enorme para todos nosotros. ¿Por qué? Porque hoy vamos a recordar que un día Dios se acordó de ti. Dios se acordó de nosotros cuando estábamos allí, amado hermano, sucios, tirados, amado hermano. Nojel ta chopol te ko'tantike, nojel ta bintik ma xtuun te awo'tane, pero te Diose jun k'ajk'al la stajat ta ilel, la sna'at, ay s-obol sba te kal jnich'nabe. Yak bajan, bajan wich' jojk'anel ta cruz te', y tey me ya sta skolelik a spisil te mach'a ya xch'uune, xchi sk'oblal te Kajwaltik Jesús. Y te Jesús la yal: Jichuk, xchi, koj talel, la xch'uun, k'ax yu'un spisil te bintik la yich' pasbeyele. Ja' yu'un, amado hermano, ta ora ini te k'alal ya jtsaktik te waj, k'alal ya jtsaktik te copa, y tey me ya yich', amado hermano, ya yich' jeltayel a spisil te bintik chopol te ay ta ko'tantike. Amén. Por eso hay una bendición, amado hermano. Si usted desde hace rato se pasó un examen en su corazoncito y usted ya se dio cuenta que hay en su corazón, ¿sabe qué es lo hermoso hoy? Que el Señor ha preparado este banquete y que vamos a participar todos. Y que al participar, amado hermano, le estamos diciendo: Señor, tal vez todavía en mi corazón hay cosas que no son buenos, no son agradables. Todavía digo cosas que no son gratos, que no son para edificación, sino es para destrucción de los demás. Pero quiero tu ayuda. Y entonces ya jtsaktik ini, kermanotak, y ya yalbotik te waje ja' señail te ya xlaj te chopol costumbre, te ja'uk ya xcham te chopol costumbre te xchije. Y te k'alal ya kuxtik te copa, amado hermano, ja' ya jpasbetik recordar te jun k'ajk'al la smal sch'ich'el te Kajwaltike, yakotik ta sk'ambel: Kajwal, ja'uk ya awa'bonix te bin ut'il ach'ich'el te ja'ate te mayuk smule, te xchijotike. Y te jun k'ajk'al ya xcha'kuxajon, jich te bit'il cha'kuxajat te k'alal talukat ta balumilal, xchijukotik, amado hermano. Al tomar el banquete, le estamos diciendo: Señor, ayúdame que las cosas de mi carne, las cosas malas que salen de mi boca, las cosas que es malas que hay en mi corazón, hoy se mueran, xchijukotik ta yalbeyel. Y a la hora de tomar la copa, recordemos, amado hermano, que la copa representa la sangre de Cristo. Y le estamos diciendo al Señor: recuerdo que un día te ofrendaste por mí, pero quiero que a través de tu sangre, a través de esta copa, obtenga tu genética, genética santa, te mayuk smul stukele. Y te k'alal, amado hermano, k'alal ya awuch' te kopaje, yak apasbel declarar que un día también ya xcha' awich' pasel, ya xcha'kuxajat. Te k'alal ya xsta yorahile, jich te bit'il cha'kux te Kajwaltike. Ay yu'un, amado hermano, hoy sí, de bendición, amado hermano. Yo sí me apliqué mi examen a mi corazoncito. Y hermanos, usted haga examen en su corazón, no me juzgue a mí. Haga examen en su corazón. Examínese, dice la Biblia. Examínese cada uno a sí mismo antes de, xchi. ¿Cómo está tu corazón? ¿Qué es lo que sale en tu boquita, hermano? ¿Qué es lo que pronuncias, amado hermano? Recuerda, la Biblia dice que lo que sale de tu boca es lo que hay más en tu corazón. Amiche, kermanotak, en esta mañana te invito que te pongas sobre tus pies y que nos examinemos cada uno, amado hermano, para poder participar en los elementos que el Señor ha dado la oportunidad de preparar para proclamar. Hace rato estaba yo leyendo esto. Al celebrar regularmente la cena del Señor, la comunidad cristiana proclama la obra de Cristo hasta que Él regrese. Aguay. No es cualquier cosa, amado hermano. Pudiera decir muchos: "Es que es un panito y una taza con copa ahí o con vino". Para ti sí, pero para nosotros no, porque ja' yal te sk'op te Diose, yak apas proclamar te obra yu'un te Cristo te la spas jilel, yu'un sk'uxulat ta yo'tan, yu'un sk'uxulotik ta yo'tan, jich, kermanotak. Ja' jich ya yalbotik sk'op Dios: k'uxuk me ta awo'tan te Jehová te xchije. Ta spisil awo'tan, ta spisil awip sok ta spisil ach'ulel te xchije. Y tsaj ta ya me te awo'tane te bin a te yak awotses teyaje. Como teme ya awotses te bin chopole, ja' me ya xlok' ta awe. Y recuerda te bin nojel ta awo'tane, ja' me ya ya'bat akuxlejal o ya xlajat. Te winik te mach'a chopole, ja' kilojtikix, amado hermano, te ma ba jal te kuxule. Ma jal kuxul te winik te chopole, ya xlaj ta ora, como jich jich ay. Yan te mach'a winik te lek skolele, ay nix winik te mach'a lom lek yo'tan te ya xway baje sbak'etale, porque propósito wan yu'un Dios te jich ya xk'ohte. Pero normalmente te mach'a lek yo'tane, najt skuxlejal ya x-a'bot yu'un te Kajwaltike. Ay yu'un, amado hermano, k'opontik Dios, k'opontik Dios yu'un, kermanotak. K'opontik Dios, porque ya me yalbotik te Diose ta Primera de Corintios 12:28, te apóstol Pablo la yal: "Examínese cada uno a sí mismo". Examinémonos, hermanos. Si todavía hay suciedad en nuestro corazón, si todavía de repente salen cosas en nuestra boca que no son agradables, hermanos, ¿sabe qué? Estamos en un proceso. Pero lo bueno es que Dios es bueno y nos permite participar en esta Santa Cena, que es un juicio. Ya spasotik juzgar li', kermanotak. Mayuk mach'a yan ya spasat examinar, ja'at nix, porque yak yalbel: "Examínese". Ja'at nix awil aba, bin awilel, bin ya'iyel k'inal ya awa'iy, bin a me nojel ta awo'tane. Nadie más te va a venir a decir: "Ah, es que, hermano, es que todavía dices cosas malas". No. La Biblia dice: "Examínate tú mismo y después participa". No te está diciendo que si examinas y salís mal, entonces no participes. No, examínese cada uno a sí mismo. Y entonces coma del pan y beba de la copa, xchi te sk'op te Diose. K'opona Dios ta awo'tan. Hablémosle al Dios. Señor, tú conoces todo de mí. ¿Qué cosas salen de mi boca? Pero si aún ves, Señor, que en mi boca sale palabras destructivas, si todavía en mi boca salen cosas que no son gratos a ti, te ruego en el nombre de Jesús, tengas misericordia y nos perdones, papito lindo. Maravilloso Dios, hemos leído en tu palabra que todo lo que hay en nuestro corazón, eso es lo que sale en nuestra boca, Señor. Pero si en nuestros corazones hay cosas malas, Señor, tal vez fuimos dañados, tal vez porque alguien nos hizo mal, nos hizo daño, y eso lo guardamos en nuestro corazón, y por eso esas cosas salen de nuestra boca. Te rogamos en el nombre de Jesús que en esta mañana sanes nuestras heridas, sanes nuestros corazones y Y también, Padre amado, lo más importante es que lo limpies, papito lindo, de toda cosa inmunda, de toda suciedad, de toda, Señor, de toda maldad, Señor. Pokbon, chajpanbonkotik, chajpanbonkotik te ko'tankotike, kuxul Dios. Pasbonkotik ta limpio, kuxul Dios, teme ay to bin chopol te ayaje, teme ay suciedad ta ko'tankotike, teme ay te bintik chopol ay ta ko'tankotik, ya ya'bonkotik jnopkotik o ya yak' jpensartaykotik te bintik ma lekuke. Lok'esbon ta ko'tankotik, kuxul Dios. Lok'esa bahel ta skuenta awich'ojibal ta muk', Kajwal, ja' yak'botkotik ta sk'anel en el nombre de Jesús. Que limpies nuestro corazón de toda suciedad, Señor. Por favor, papito lindo, te lo rogamos en el nombre glorioso y maravilloso de Jesús y suplicamos que tu Santo Espíritu sea el que descienda con poder y autoridad sobre nosotros, Padre, y nos puedas bautizar, papito lindo, para que toda cosa inmunda sea quitado, maravilloso Dios. Por favor, que en nuestro corazón esté tu Santo Espíritu, Padre, para que nos guíe a hacer el bien y no el mal. En el nombre de Jesús te lo pedimos. Podemos repartir, amados hermanos. Hay momentos tan especiales junto a ti, Señor. Hay momentos tan especiales junto a ti, Señor, en los que puedo sentir tu presencia, en los que puedo yo tomar de tu amor. Gracias, papito. Gracias, maravilloso Dios. Te Diose, lom bayel sk'oblal ta yo'tan te ya jkanantay te ko'tantike, kermanotak. Porque tey ya xtal a te jkuxlejaltik ta jpisiltike, amado hermano. Dios le interesa que cuidemos nuestro corazón, porque de él mana la vida. Pero una vez que cada uno ya se examinó y le haya pedido al Señor el perdón de nuestros pecados, ya xnojpojotik a te ta smesa te ya yal te sk'op te Diose, te chajpanbil te banquete yu'une, amado hermano. Este es un juicio donde tenemos que pasar. Ay un amado hermano, si alguien de los que estamos presentes aún no ha recibido a Cristo en su corazón, esta es la oportunidad antes de participar. Ay bal mach'a ma to ba yik'oj ta yo'tan te Kajwaltike, kermanotak. Teme mayuke, ya jpastik participar. Todos hemos recibido a Cristo en nuestro corazón. Gloria sea al Señor. Y si ya recibiste a Cristo en tu corazón, también te invito a que des el siguiente paso. Bautízate en agua, por favor, amado hermano, y para ir completando el proceso. Ya jpastik participar te ta smesa te Kajwaltike, jich ya yal te apóstol Pablo, la yal: Yo recibo del Señor, porque yo recibí del Señor lo mismo que os he enseñado, que el Señor Jesús, la noche en que fue entregado, tomó el pan y después de dar gracias lo partió y dijo: "Esto es mi cuerpo que es para vosotros, haced esto en memoria de mí", xchi te sk'op te Diose. Jo'on la yak'bon jilel kil o la yak'bon jnop te Kajwaltike, xchi te apóstol Pablo. Te ta ajk'abal te k'alal ya x-ochix ta k'abalaje, la stsak te waje, k'alal laj yalbe wokolal, la xe'tiklan, la spuk, xchi. Jich la yal: Ja' waj ini ja' me señail te jbak'etal te ya yich' ejchentesel ta skuenta k'uxulex ta ko'tan, xchi. El pan representa el cuerpo de Cristo. Tal vez digas tú: "¿Y por qué pedacito?". Para que recuerdes que el cuerpo de Cristo fue hecho pedazos por amor a nosotros. Pero también representa, amado hermano, que al comer el pan estamos pidiéndole al Señor que se muera, que se mueran las costumbres viejas que hay en nosotros. Ak'a tlajuk sk'oblal te chopol costumbre te k'ayemotik ta spasele k'alal ya jwe'tikik ja' waj ini, kermanotak. Podemos comer del pan. De la misma manera tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: "Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto cuantas veces la bebáis en memoria de mí", xchi te sk'op te Diose. K'alal laj yo'tan ta we'elal, la stsak te copa, la yal: Ja' copa ini ja' señail te jch'ich'el te ya yich' malel, pero ja' señail te yach'il chapbil k'op, xchi, ta atojolik. Ba yu'un iche, kermanotak, ja' señail sch'ich'el te ya kuch'beytik te Kajwaltike. Y jk'ambeytik te ja'uk te sch'ich'el te mayuk mulil stukel tey aje, ya x-och ta jtojoltik ejuk. Pidámosle al Señor que su genética, la genética santa, sea el que también tengamos, para que podamos, amado hermano, dejar las cosas de este mundo, kermanotak. Y así estamos declarando también, amados hermanos, como Cristo un día fue resucitado, también nosotros seremos resucitados. Tomemos de la copa. Démosle gracias al, porque Dios es muy bueno. Conoce todo de nosotros y nos ha dado el privilegio de participar en este banquete para poder estar listos al encuentro con Él. Cada uno dé gracias al Señor en su corazón. Gracias, Padre, por este privilegio de poderme acercar a tu mesa y participar, Señor, en el banquete. Gracias, papito lindo, por tanto amor y tanta misericordia. Conoces todo de nosotros, oh Dios amado. Mas aun así nos llamas, nos invitas que nos acerquemos a tu mesa para prepararnos aún más, Señor, porque te interesa nuestro corazón que esté bien, Señor. Y por favor, purifica una vez más nuestro corazón, que todas las cosas que hay en ella que no sean agradables a ti. Ruego en el nombre de Jesús, te hagas cargo tú, papito lindo, en el nombre de Jesús. Gracias, Padre, por la vida de mis hermanos. Gracias, Padre, por este tiempo tan hermoso que nos has dado. En el nombre de Jesús te lo pedimos y te damos. Amén, amén y amén.